KS Lian YouTube channel panin ang muak kik leuleu ing le maw. Tuni August kha ni 5 ni in ah leitung thuthang, Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni. A masa in a gen ding thuthang masa ahih leh pen American le Iran August kha ni 3 ni, ni 4 ni cih bangin ah Donald Trump in ah pen kikamkupnate pen nei dingin ah ka lamen hi cih bangin a gensa mawk hangin ah tuni tan ciang pen kimuhkhopna pen nei zo tuan nai lo in ah Donald Trump in ah thukante tungah a kimuhkhopna pan a genna ahih leh pen Iran makaite a kisuamlup gaih ding hun pen tua a nunung pen hi kha ding hi. Tua ahih manin ah hih a nunung hun sungin ah kikamkupna pen hong neihpih ding uh thupi mahmah ding hi ci-in ah Iran makaite warning a piakna, a vona pen hong genkhia hi. August kha ni 3 ni Ingphiudaw kumpi inn gang sung panin ah media thukante tawh kimuhkhopna panin ah hih bangin ah Donald Trump in ah pulakna hong neikhia ahi hi. American le Iran kikal kido kikapna kithukim vai pen a kiphiat khit zawh hong lem loh zawh a kipanin ah Donald Trump in ah nasia takin ah Iran gam sung pen nitak 13 a tawm pen maw, nisimin ah nasia takin ah bom khiatna a nei ahi hi. Tua khit zawh hong khawl kik in ah Donald Trump in ah a beisa hun sangin ah nasia takin ah vik zawk kik ding gelna nei in ah, ahi zongin ah kap lian nai sam lo in ah Iran-te kiho ding pen Donald Trump in ah lunggulhnate hong genkhia hi. Tu-in ah hih leh bel kilemna om kei zenzen a kiho theihna om kei leh pen makai teng khempeuh kisuamlum mang ding cihte hong to leuleu ahi hi. Tua hi in ah Donald Trump in ah a paisa nungkal sungin ah pen hih kimuhkhopna tawh kisai in ah neih kik vai ding pen hong genkhia in ah tua huhau hangin ah kido kikapna zong tawmvei hong khawl hi. Langnih tua kimuhkhop nading gelna sung pen August kha ni 3 ni in ah kinei thei kha ding ci-in ah Donald Trump i genna om hi mah leh hih tawh kisai in ah bangmah kimuhna pen hong om tuan lo hi. Hih galvai tawh kisai Iran le American kikal ah a lemtuah in ah om Saudi Arabia cih ahi zongin ah UAE, Qatar cih a kipanin ah a dang tampi takte in ah hih nasia takin ah beisa hun sangin ah vik zawk dingte pen khamna hong nei hi, hong thum uh hi ci-in ah Trump i genna zong om hi. Hih August kha ni 3 ni kimuhkhop ding a lunggulhna kipan kik ding cih Donald Trump i genna pen Iran-te in ah hong nial a kipan Donald Trump in ah hih pen a nunung ding ahih manin ah no a dingin ah pen manpha mahmah ding hi ci-in ah hong genkhia hi. Tua ahih manin ah Iran-te in ah hih vai-ah bangmah kiho theihna nong neih kei vua, kilemna i ngah zawh kei a leh pen na makai teng khempeuh uh pen hong kiviklupsak ding ahihnate na phawk ding uh kisam mahmah ci-in ah Donald Trump in ah tua a tawp nading ahi hi, last chance, a chance tawpna hi ci-in ah hong genkhia ahi hi. Ahi zongin ah pen hih Iran tawh kikamkupna ahi zongin ah mai le ma dingin ah genkhop theihna bel kineinei lai sam in ah a hoih mahmah kithukimna, kamciam kipiakna, saithunate zong pen lamet bel tampi tak bel om lai hi ci-in ah zong hong genkhia hi. Tua hi in ah hih amau i kimuhkhopna Donald Trump in a lunggulh mahmah den kei thu nih ahih leh bel hih Hormuz tuipi kawi nuam takin ah paisuk paitohnate kha khet lo in ah Iran-te in ah phal takin ah a paisak nading ci-a kipanin ah tuate hi phadeuh maw. A nihna bel Donald Trump in ah a bulpi in ah Iran a kapnopna pen nuclear a bawlna uh hi pipi in ah tua gel peuhmah pen a deih lo pen hi in ah, ahi zongin ah hih pen Iran-te lam panin ah thukimna bel ngah zo taktak dingin ah ki-um mawh lo. Donald Trump panin lah in ah pen tua gel bek mah a deihpi pen hi in ah Iran pan lah tua gel a khahsuah ding uh ahih kei leh tua gel a zuih ding uh pen haksa a sak penpen nih gel hi ta sawnsawn ahih manin ah kimuhkhop a kithukimna ngah taktak ding pen upmawh huai khol lo hi. Tua ciangin ah thuthang khat a i gen ding ahih leh pen Zurkeng drone in ah Russia gam sung tuipi gei khat a mipite nuam takin ah a pio gualnopna in ah a kizang mahmah tuipi gei khat pen drone in ah va kap mawk ahih manin ah hih drone hangin ah pen mi sagih si in ah tampi takin ah liamna ngah lawh ci-in ah Russia te i genkhiatna om hi. Hih mi tampi tak a tuipi gei ah nuam takin ah lungnuam takin ah a om zihziah mipite gualnopna a kizang mun pen Russia te in ah bang hangin ah kap hi dihdih ding hiam cih pen a lunglut huai khat ahi hi. August kha ni 3 ni in ah Hih tuipi gei a a omte khat in ah phone a gal lam a, a nuam a sa mahmah in ah a omte a gal zaih laitakin ah drone khat va leng in ah nasia takin ah puahkhamna omnate social media ah video hong thang mahmah hi. Hih bom khiatna, hih drone in ah, hih drone kapna hangin ah pen naupang thum a kipan in ah a dang a kigawm in ah mi sagih in ah a nuntakna bei lawh in, a lim a bai pen mi 40 bang om in ah tua sung panin ah mi 17 pen zato kipuak hi ci-in ah a thuneite lam panin ah pulakna hong neikhia uh hi. Sunkim pawl mate, mi i gualnopna, mi i tuipi gei a kipai mahmahna mun khat pen sunkim laitak hi mah leh bang hangin ah drone tawh zukengte lam panin ah mipite ngimngiat in ah bang hangin ah kap hi ding hiam cih bel tuni tan ciang pan genna nei lo in ah hih Russia te in ah pen mipite hong ngimngiat in ah kapna hong nei ngiat uh hi ci-in ah mawhsakna hong nei uh hi. Hih tawh kisai in ah Telegram sung panin ah zukeng lam tawh kisai pawlkhatte genna hi leh pen drone a len laitakin ah jamba mih kha, jamba in ah na kai ci dih a, tua huhau hangin ah hih drone pen kia in ah ama i ngimna hi het lo, mipite i omna ah a kiasuk in ah a puak kham hi ci-in ah zong a gen om maw. Tua tawh kisai bel man takpi ding maw, man takpi lo ding bel kithei lo. Ahi zongin ah a beisa hun ciangciang in ah mipi hih bangin ah om ziahziahna mun khat pen zukengte in ah mawk kap cih pen om ngei nai lian sam lo ahih manin hih pen a kap ngiat hi kha dingin ah bel ki-um sam lo hi. Hih tawh kisai a gei a, a tuipi gei a om khat in a genna hi leh pen a drone hong pai ma, drone a kiat ma, drone in ah bom, drone a puahkhap ma in ah pen thau ging zong pawlkhat kiza hi ci hi. Tua hua hangin ah Russia te i hih van lam a dalna, mate drone dalna ci mai dih a, tuate in ah a kap in ah tua mun panin ah drone kia in hih bangin ah a puak kham hi ding hi ci hi. Tua ahih manin ah Russia te in ah bel zukengte in ah mipite si ngiat hen ci-in ah hong kap cih pen a mawhsakna lel hi ding a, amau i kapna mah in ah a mipite amau a sukha hi dingin ah ki-um zaw ahi hi. Tua ciangin ah a Kawlgam lam thuthang a paito ding hi lehang pen Kawlgam sunga amau le amau ukna a ngah ahi Wa te maw, hih Sen tawh gamgi kikal, gamgi gei a om UWSA kici thautawite le galkapte kimuhkhopna hong om hi. Wa galkap thautawite palai sem pawlkhat le SAC galkap palai pawlkhat pen Naypyidaw ah kimuhkhopna a neihnate hong kitheikhia hi. Wa thautawite sung panin ah Vice President Kyaw Ko An makai in ah galkapte tawh August kha ni 3 ni in ah kimuhkhopna nei in ah August kha ni 4 ni in ah zong pen nei suak lai ding cihte zong kitheikhia hi. Hih kimuhkhopna sung panin ah Wa te lam panin ah a deihna bulpi a nget SAC te tungah a ngah theih nadingin ah galkapte tung panin ah a lamet uh ahih leh pen khantohna lama a huhna panpihna nei nading le a diakdiak cidamna lam tawh kisai vai ah pen hih gel pen galkap palaite tungah Wa te lam panin ah ngetna, thusunnate hong neikhia uh hi. Tua bek tham in ah Wa te lam panin ah tu laitakin ah SAC te in ah kilemvai ding a lunggulhna uh a gennate ko lam panin ah ka thukim mahmah vua, ka thauhkhan mahmah uh hi. Ka thukim, kong thukimpih mahmah uh hi ci-in ah zong pulakna hong neikhia maw. Hih galkapte tawh pen a paisa June kha sungin ah zong Wa te i phualpi Pansan myo ah SAC ukna nei pawlkhat a paina uh va zong pen tua hun lai-in ah zong kikamkupna, thukikupna zong a nei khin uh hi. Hih Wa ten pen galkapte a panpih mahmah in ah amau pen a thahat lo in ah galkapte a mai et lua cih zong hi khin lo. Kawlgam bup ah a thahat mahmah thautawi khat ahih zenzen uh hangin ah kido kikap pen a lunggulh uh hi tuan lo ahih manin ah galkapte pen mai et mahmah lel ci dih a, galkapte lungkim nadingin ah a paisa hun in ah zong pen Min Aung Hlaing president a ngahna mate, kumpi a ngahnate zong a lungdamna uh thupulakna zong a nei khin uh hi. Hih Min Aung Hlaing pen ama i galkap sep sungin ah zong ama i vaipuak khempeuh pen citak takin ah, zo takin ah na a sem mi khat hi in ah, gam sung daih nading, mipite bit nading, khantohna lemvai ding tawh kisai in ah ama i khialhna om het lo in ah a hanciam mahmah khat hi ci-in ah Wa te lam panin ah a lungdampihna uh hih bangin ah zong a gen ngei uh ahi hi. Tua hi in ah Min Aung Hlaing in ah kum 5 sungin ah mipite ngimngiat in ah a that 10,000 a za sim bang zong om khin hi. vanleng tawh kapna hi ta leh mipite inn halsakna cih a kipan in ah hih bangin ah tatsiatna, kiteelna, a zuaukhemna tawh amah president hih zawh nading neihpihna cih ahi zongin ah mipite a kipan gamtangte khem theih khem mawh in ah khemkhem hi mah leh hih Wa galkapte in ah pen a thei lo kinei in ah pahtawina lai a pia uh ahi hi. Hih dan i tak ciangin ah Wate in ah pen hih Min Aung Hlaing pen a deih lua cih hi het lo hi. Gamvai kimawlzia cih pen deih le deih ta kei leh ei a met nading a om nak leh pen mai et ding, thupi bawl ding cih pen a paizia ahi hi. A hoih lo khempeuh pen langpan ding cih ah gamvai kimawlzia om ngei lo hi. Tua ahih manin ah ei metna om nak leh pawlpih ding, metna om kei leh lah kigal thei kikap thei cih pen gamvai kimawlzia hi zaw in ah a tawntung in ah hih galkapte pen hua den ding, kap den ding cih tawh pen kilawhcing ngei lo ding hi. Kachin te khawng, Kachin te khawng in ah tuni tan ciang a kapna uh bel amau le amau ki-ukna a deih hi in ah amau le amau ki-ukna nei khin leh pen amau galkapte pen do vet lo ding hi ziau hi. Ahi zongin ah amau i ngimna khat a ngah dong bel sepna bawlna bel a neih loh phamawh maw. Ahi zongin ah ngah khin leh pen bangzah takin ah Kawlgam a kikhel suk ut bangin ah piang phial zongin ah hih Kachin te khawng, Kachin te khawng in ah awlmawh dek ding hi lo hi. Ahi zong tu laitak amau i nasepna, amau i lunggulhna a tangtung nai loh man hi lel hi. Tua hi in ah Wate zong pen amau le amau ki-ukna nei khin ta uh hi lel ahih manin ah a buaisak thei ding pa pen mai et mahmah lel uh cih i gennopna hi. Tua ciangin ah Kawlpi sung thuthang khat ahih leh pen ei Zomite hi ding maw hi lo ding bel kigen kei in ah ei Chin State sung paina minamte khat sung hi in ah nitak damawvai tawh kisai in ah honbawlna a neih khit tak ciangin ah a ciah uh nai 9 kim pawl in ah Munlai Tuiphum biakinn gei paina SAC te in ah na kap in ah a nih vua nasia takin ah liamna ngah tuak cih thu kitheikhia hi. Hih vai tawh kisai in ah August kha ni 1 ni nitak lam nai 9 kim pawl in ah cycle khat zang in ah amau pasal nih a kiten hi mawk hi. Tua hi in ah hih bangin ah a ciah kik uh nitak nai 9 lai hi khin ta lai, pasal nih kiten hi lai mawk ahih manin ah tua huau hangin ah SAC te in ah a kap uh hi ding hi ci in ah ki-um ahi. Tua hi in ah hih bangin ah a kapna hangin ah a nih vua a phei kim teng uh maw, a kawng kim teng zong khat kha in ah khat pa bang a phei kim teng kha in ah a nih vua nasia takin ah liamna ngah hi ci in ah mipi khat i genna zong om hi. Amau pen biakna lam dammawh vai hangin ah kikhopna khat om hi tuak hi. Tua kikhopna thungetna uh panin ah a ciah a lam uh nai 9 kim pawl ah sat ta ahih manin ah tua huau hangin ah galkapte in ah a kap uh hi in ah hih a kap zawh tak ciangin ah Tahan Zero Yaite in ah emergency in ah Kawlpi lam zato ah puaksuk thei uh hi cih thu kiza hi. Hih a kap thuakte bel a sih bel kiza nai sam kei in ah maw, ahi zong bel nasia takin ah liamna ngah cih ciang hi sam in ah tuhun laitakin ah pen Kawlpi khuasung pen pasal nih kiten loh ding pen a thupi mahmah hi. Tua bek tham lo in ah zan hi lai ahih manin ah kidophuai mahmah maw. Kawlpi khuasung pen zan khawng bel a kivak thei dan hi sam in ah khamna bel kinei lian lo. Ahi zongin ah sun na leng zong pen a lauhuai thei hi mawk ahih manin ah zan pen pasal nih kiten a lampi zik ah va pai ding cih pen amau zong pen a hang mahmah maw, ahih kei leh nidangin ah om ngei khol lo a tua ni bek a galkapte zong a om maw cih zong bel kithei sam kei in ah maw. Ahi zong bel kidop kan hong om lo kha ding hi. Tua ciangin ah Kawlpi le Tamu kikal SAC te in ah tu in ah uk zo khin phial ta uh ahih manin ah tua dungzui in ah a paisa July kha sungin ah zong pen Khampat myo sung thunei ding ci ding a kumpi nasem pawlkhat cawpuak khin ah tu in ah a kicing zaw in ah van le na huhna panpihna pawlkhat le mimal ngiat mahmah zong pua kik leuleu cih thu kiza hi. Hih tawh kisai in ah hi le pen SAC te in ah August kha ni 1 ni in ah Khampat myo sunga kumpi nasem tuamtuamte le van le na honpi khat pen a puak kik uh ahi hi. Hih bangin ah a puak kikna uh panin ah a dawn dingin ah a beisa hi in ah a puak khitsa uh pawlkhatte le Tamu myone sunga kumpi nasem tuamtuamte le Khampat myo sunga a om sunsun a galtai thei lo pawlkhat kihuamkhawm in ah muakna zong nei thei uh hi ci-in ah kigen hi. Mipi khat in a genna hi le bel hih mipi a cihte bel innkuan khat le nih ciang khawng bek hi ding a, kido kikapna om tak ciangin a tai thei nawn lo in ah a awkcipte hi kha ding hi ci hi. SAC te in ah Khampat myo pen a beisa kumpi i nasepna a ngeina bangin ah om kik zawh nadingin ah mimal tampi tak hong puak kik hi in ah sang zato ci a kipan in ah zum tuamtuamte hon zawh nadingin ah mimal 35 le hih an huan ding tawh kisai mi nih cih bangin ah a hong puak beh kik uh ahi hi. Hih SAC te in ah Khampat Myo le a diakdiak Kawlpi le Tamu kikal bang pen nasia takin a kido kikapna omna hangin ah mipite in ah inn le lote nusia in a kitaimang hi. Tu in ah mipite zong ciah kik hi ci-in ah SAC te lam pan gen hi mah le hih tawh kisai in ah Khampat Myo lian kim a bang pen inn nga inn guk khawng bek ciah kik a om le zong tua zah khawng bek hi ding hi ci uh hi. Lam khat panin ah hih bangin ah galtai in ah ciah kik khat bang pen hih SAC te in ah a puak kik uh kumpi nasemte vaimuakna in ah pai in ah tua khit tak ciangin ah a mat uh zong om hi ci-in ah a gen om maw, tua kisai bel kicial lian in ah kiza kei in ah upmawh thugen zong bel hi kha thei in cin maw. SAC te in ah paisa July kha 13 ni in ah zong Khampat Myo uk zawh nadingin ah mimal huanthan maw, kumpi nasem pawlkhat zong pen a puak khin ta uh ahi hi. Tu in ah SAC te in ah Kawlpi le Tamu kikal pen la zaza pen a ukcip ta ci leng zong kikhial nawn lo ta ding hi. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lam a paito ding hi lehang pen a paisa hun in ah SAC te tawh Ngultung mi thautawi phoih 16 kimuhkhopna omna sung panin ah Falam thautawi CNO te kihel hi ci-in ah tua thuthang pen hong om hi. Tua tawh kidungzui in ah hih amau CNO makai ama i ngaihsutna tawm tawh a paina hih tuak mawk hi. Tua tawh kizui in ah a nuai-a te in ah tu in ah CNO president panin ah hih galkapte tawh a kimu president pa uh pen a panmun panin ah kikhawlsak ta hi ci-in ah August kha ni 3 ni in ah Falam thautawite lam panin ah pulakna hong neikhia uh hi. Amau i genna ah ahih leh pen CNO CNDF thautawite SAC te tawh kimuhkhopna ci-in ah NSPNC cih min tawh makai tuamtuamte maw, palaite le India New Delhi ah kimukhawm hi ci-in ah thuthang zong hong om hi. Hih tawh kisai in ah kithukimna taktak om lo in ah hih bangin ah kimuhkhopna cih pen kinei lo hi ci-in ah CNO CNDF te lam pan gen bek tham lo in ah a makai president pa uh a hawlkhiatna zong hong genkhia uh hi. Tua hihna dungzui in ah hih kimuhkhopna pen CNO president i thuneihna tawh amah a va pai bek hi in ah ko a dangte i tang in ah a va pai cih bang hi het lo in ah ko a dang thunei tuamtuamte kikamkopna om het lo in ah hih vai pen ko i theihpihna zong om lo hi ci hi. A dangte i theihpihna zong om lo hi. Ama i personal vai bekin a pai hi ci hi. Tua bek tham lo in ah hih kimuhkhopna sung panin ah zong pen galvai lam kithukimna, saithuna cih a kipai in ah kamciam cihte khawng zong pen bangmah om lo cihte zong hong genkhia uh hi. ICNCC CB tawh kipawlpih tuamtuamte tawh mailamah kikamkup khopna, CB te i thukimna cih bang om lopi in ah SAC te tawh kimuhkhopna, kikamkupna cihte khawng pen kinei het lo ding cihte zong hong pulakkhia uh hi. Tua hi in ah CNO CNDF thautawite ko lam panin ah mipite i up ngam ding, mipite i muan ngam ding in ah mailamah revolution nasepna hi ta leh na kha peuhpeuh pen kisemto veve ding a, federal democracy ngah dong SAC te i ukcipna panin ah suahtakna ngah theih nadingin ah nasepnate pen hong kizom ding hi ci-in ah hong genkhia in ah kipawlpih tuamtuam, mahameihpih tuamtuam CB ahi zongin ah na semkhawm in ah kipawl in ah kikalsuan khawm ding hi ci-in ah CNO CNDF te in ah official takin ah laisuahna hong neikhia uh ahi hi. Hih dan hi tak ciangin ah amau i president pa, makaipa pen ama i ut thu tawh a dangte kum het lo in ah kei president hing cih tawh pen Naypyidaw a galkapte i kido kikapna khawl ding vai tawh kisai kimuhkhopna ah a va kihel mikmek mawk ahi hi. Tua huau hangin ah hih president pa uh hong hemkhia pah vingveng uh ahih manin ah hih pen CNO CNDF khempeuh makai thunei tuamtuamte tawh kikamkupna om het lo ahihnate zong kimukhia thei hi. A tulai dihdih in ah zong pen hih Falam thautawite pen galkapte tawh kimuh ding cih peuhmah pen ahi thei lo thu khat hi. Bang hiam cih leh hih Falamte pen a guallel zawh zong a sawt hi nai lo ahih manin ah tua ciang lel tawh pen galkapte tawh kimuhkhoppih ding cih zong lunghimawh huai khol kei mah zong, tua amau i gen dan zong man lel in cin. A upmawh huai zaw bel CNF te khawng va kimu le bel ahi ding mah ci mai ni, amau i ukna huam cih zong lah a om khin hi lo, amau miuh teng cih khawng lah a om hi lo ahih manin ah amau le amau a om hi ziau ahih manin galkapte tawh a kimu zongin amau a ding bel khiatna bel om khol lo ding maw. Ahi zong bel galkapte tawh a kimu nuam lo, kido kikapna pen a ki-ut lai cih zong hi khin lo, galkapte limlim pen upmawh huai ngiat lo, amau pen a thu bek mah hi zel ahih manin ah i kimuhpih nop a kido kikapna khawl ding i hi phial zongin ah muanhuai ngiat lo ahihna dungzui in CNF te zong pen tuni tan ciang kiho ding zong pen a lunggulh zawh lohna uh zong tua hangpi pen ahi hi. Tua ciangin ah Paletwa myone sungah hih setli guankuang nasem utdan in ah a kikawm thei mete a kicial thei in ah sum thalawh in ah a om mi lite pen Sakhi galkapte in ah man uh hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih a mat uh mi lite tawh kisai in ah July kha 29 ni in ah matengka ci dia, upma thu ci dia amau i kizoppih om hi ding hi cih tawh a man uh ahi hi. Tuni tan ciang pen mi innkuanpihte tawh kizopna zong kinei thei nai lo ci hi. Hih tawh kisai khat in a genna ahih leh pen hih a kimante i thu le la pen bangmah kiza nai lo, a innkuanpihte mahmah in a zong pen za lo uh hi. Amau ahih leh pen hih gunkuang a kikawm theih nading in ah nasemte sum thalawh in ah omte uh hi in ah, amau ahih leh pen KCNCP, KPF ci-in ah Khumi thautawite tawh kizom hi ding in ah ummawh uh ahihna dungzui in ah a mat uh hi ci-in ah genna nei hi. Tuni tan ciang ahih leh bel bangmah thu kician in ah kiza nai lo hi. Amau ahih leh bel kum tam khin khat zong uh hi in ah kum 40 gual vive uh hi tuak maw a li uh in ah. Tua hi in ah hih a kiman Paletwa mi lite tawh kisai in ah pen pawlkhat in a genna bang ahih leh pen amau Mizoram State sung Lawngtlai myo ah hih Khumi thautawite in ah pen kimuhkhopna nei ding gelna nei in ah tua sung panin ah tua a mat mi lite uh pen sapna lai a ngah kha uh ahih manin ah hih pen Khumi thautawite tawh kizom hi cih upma thu tawh a man uh hi ding in ah a gen zong om hi. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah Sakhi galkapte lam panin ah bel thupulakna bel bangmah nei tuan nai lo hi. Tua hi in ah hih a matna uh tawh kisai in ah pen thatlum zah ciang dong in ah nasepna a neih loh ding uh bel thupi maw. Paletwa myone sung pen a tamzaw pen Chin State mi vive ci mai ni tom in ah, tua ahih manin ah Sakhi galkapte pen kideih peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah hih Paletwa myone sunga mi a tamzaw CNF lamah pen a taimangna uh tua hang ahi hi. Tua lo hih Khumi thautawi cihte a kipan in ah Dai thautawi cihte khawng zong pen Paletwa myone naihuam tengah om uh ahih manin ah tua kipawlna tuamtuamte zong pen Sakhi galkapte in ah a deih lo ahih manin ah tua tawh kizom kha peuhmahte pen a kidop mahmah ding zong thupi kha ding hi. Tua ciangin ah a beisa hih Khalkha myo sungah kido kikapna om vai tawh kisai in ah a kigen tak ciangin ah pen amau galkap khat le khat kikam ngialna om in ah tua mun panin ah amau teng pen a kikap phial mang hi tuak hi. Tua uh hangin ah mipi khat le palik khat in ah a nuntakna ong bei lawh ci-in ah kitheikhia maw. Hih tawh kisai in ah ahih leh pen Khalkha myo sunga om SAC te i security a lakna uh mun khat ah pen palik le galkap kikal maw, amau le amau pen kikam nialna om in ah tua mun panin ah kikap uh hi tuak hi. Ong kikap in ah numei khat in ah maw, mipi khat in ah ong sih lawh in ah tua bek tham lo in ah galkapte kapna hangin ah palik khat in ah zong a nuntakna ong bei lawh hi. Tua sung panin ah palik khat zong pen taimang in ah suakta hi ci-in ah CDF Hakha te i genna zong om hi. August kha ni 1 ni nitak lam nai 7 kim panin ah Khalkha myo Sukhen ta gei teng ah maw SAC te i kiphualsatna security lakna mun khat sungah kido kikapnate ong piang hi. A paisa hun in ah palikte i omna hi mah leh tunai hom sungin ah palikte i omna phual ah pen galkap li pen na koih behseh uh ahih manin ah tua mun panin ah amau palik le galkap pen na kilem khin het lo cih pen kimu thei maw. Pawlkhatte genna le bel hih galkapte bel palikte tawh kithuneisak mahmah uh hi. A taktakin a pen palik le galkap pen kisai theih luatna zong om lo, amau i vaipuak zong kibang lo hi mah leh Kawlgam khuanhoih lohna hangin ah palikte zong pen galkap zahsen mah in ah SAC te in ah na bawl mawk uh, galantah bangin ah na koih mawk uh ahih manin ah amau le amau pen a kikap ziahziah hi sam lo hangin ah amau sung zong palik le galkap pen a kinetniamna tampi tak pen om tuak tham veve hi. Tua hi in ah hih bangin amau kido kikapna hangin ah mipi khat in ah bangmah thei het lo khat in ah a nuntakna ong bei lawh maw. Amah pen kum 55 pha khin khat hi in ah a khelang nih tuak in ah thau i khakna panin ah si tam luanglua ahih manin ah ong nusia hi hi. Kido kikapna a ven tak ciangin ah zato kipuak hi mah leh pen tua ni zan maw 12 kim panin ah ong nusia veve ahi hi. Tua hi in ah amau kikapna sung panin ah palik a si khat zong pen August kha ni 2 ni zingsang lamin ah a cina in ah si hi ci-in ah SAC te in ah genna nei in ah daitansakna zong nei khin ta ci-in ah kitheikhia maw. Tua hi-in ah August kha ni 1 ni hih thupiang tawh kisai in ah pen CDF Hakhate lam panin ah hih Khalkha myo sungah galvai nasepna pen kinei het lo, bangmah kigelna kinei het lo hi. Hih pen ko i kapna hi het lo hi ci-in ah CDF Hakha President pa in ah genna ong nei hi. Tua dungzui in ah SAC te amau le amau kikap ahihna ong kitheikhia ong suak hi. CDF Hakhate in ah hih Khalkha myo sungah kum 5 sungin ah pen hih galkapte thahna cih nasepna limlim pen 150 vei bang kinei in ah mipite nuntakna kisukha het lo in ah na kisem zo khin hi ci-in ah zong a genna uh zong om maw. Tua hi-in ah hih CDF Hakhate in ah pen amau nasepna deih tak ciangin ah mipite bangmah a cih loh theihtheih nadingin ah na a semte uh ahihna dungzui in ah tuni tan ciang pen mipite amau hangin ah pen a sia liam cih pen a kiza nai lo hi. Tua lo thuthang i gen ding hos niu lai thei om pak nawn kei in ah, tua teng tawh tuni thuthang i gennate mansak hi ni le maw.